Oh, kardom sir de. Ha, puitha. Nangli kam do-o mini minan ta ho. Oh, kam ke do, toi puitha to. Neli nangli along aphan ithe alam nangkarjudunji Karbi arat along aphan peklar thutha puti sir ho. Kopi alam lo ma? Nangli si Karbi Anglong ke aron atang alam non thanlo lapen kadokave hamphang asong anta non ke aron aphan si chinilo lapen angro non abang ke aron angdeng abang si non ke monit atum dambomlo. Si non abang alongle alam ke si non abang ke ihi lapen ihi lapuson si isi kapling plang-i ason lo Karbi Anglong abang ke. Hala District Council kekim kecheng che aphrang pen kevang atum lapen chengdet pen kevang atum labangso alongle puta pinangji ma pinangne ma pilongle pinangne lason si non abang ke isi krungchen ason do laso angbong. Aron alam kechethanbom ahut nangli pekengdun thutha pusi neli ke nangliphan nangkachiningri pensi phone nang-call sir ho. Hala Sixth Schedule kaselam ahut kipu ke. Ningkan 12. La Sixth Schedule kapedo arni pen ningkan 12 aphrang kevang atum ke lake dak do tame pulo. Oh. La mane longle apatta ta long tame. Seta la aphi ningkan 12 pulote ilitum kahi kalakha nangji ke November 3, 1951 pen aphrang pulo tangte, 1951 a-year abang si kipu apot 12 years pu apot jo. 12 years pulo tangte 1938 December. December 31. La-an kevang atum ke lake dolong pulo. Seta 1939 January 1 pen kevang atum ke lake patta longlelo pulo. Lapen vote ta pilonglelo, council along ke vote pilonglelo latum. Lapulo. Tangte laso abang non abang ke keche kebe atum sitame non abang ke patta nangkachehangdun, dim klong nangkachehangdun la non ke lasonsi kedamtang la Paipai niphai 22 arni ta hala Bengali atum isi de ingdeng 27 akechok labangso Foundation Day ahut Tuliram Ronghang aphan ta isi ketherpon sodak do si labangso angdeng alam ta nangli peklardun tha he sir. Kopi apotsi la kether longpop lo ma? Kether longpop ke alanglitum aphan a-vote longji mene pu, a-vote longlote election haiver nangji pu hala Congress atum he halaso kamatha. Amatsi la Sixth Schedule alam chininedetlo. Lapen akhei kachinghon akam ke mathathedetlo. Halatum kamatha dam abang ke la Bongali Bihari atum ta Hindu apot ladak dolong pusonsi matha damrong arokom. Halaso ahut. Amatsi latum aphan papedobomlo. Non ke halatum dopiklo halatum. Halatum aning kehang ateng ke, aning kehang atengsi non ke la election ta papehai paperem unlo halatum. La don ta lapusi kipu sir. Lasi Tuliram Ronghang aphan ta pisun tuk ta un, parlukrak ta un pulo. Lalo. Ahok alam lo lake. Ahok alam lo lake, alanglitum unlo non ke. Itum Karbi atum abang ke un-elo non ke. Tangte un-elo pu angdeng vanglo, non abang ke unji aphansi non abang ke aron selam nangji lapen aron pensi non abang ke nangthumlo, labangso ke unji aphan ke non koson abidi pensi ako ingthurthu nangji ma sir, labangso aputhak. Aron ke selam-etlo, Sixth Schedule do-etlo, hadak tribal area pusi pulo. Sixth Schedule ke lake det kekim aron pulo. Adet kekim along amatsi lake tribal atum aphan pusi kimlo. Anpar ante akaprek aron kaselam nangji ke do-elo. Anpar ke aron nangselam pibom seta amonit atum jongsi aron ta en-edet pulote selam nakpo ke lake. Lalo sir. Aron ke achethe kedo abostu kali lake. Hala aron ke-enji atum si achethe kedo atum lapu jo. Reng-et kali aron atum ke, aron ke reng-ak ra chon kangkang det, hile otan puson lake thek atum abostu kali det. Aron ke. La hala aron ke-ot atum si hile ta ot unji, aron var ta var unji lapu jo. Ahok lo sir. Lapen penang atum ako, penang atum ako charju thu je 1951 mane council, the district council kimdet rangdet pen aphi, aphrang kevang atum aphan setame jongsi pidet pute latum arat adat nangkechan kedopik lo. Te halatum adon arap pen ako nangchijok thubomji. Te latum aphan pidetlo pulote halatum nangchan-o pen Karbi atum mo asarvai doji ma, avedetji ma. Kalang lo, lathu ke chethan alam ta avelo. Lahei ke chethan alam ta, kacharjuji alam ta avelo, lake chinilo nangpo. Lapen neli ako kejutsi nangkarju thu abang ke la council pen isi kopilo ma ho longle ke kabonai aron mate, labangso revenue em atum keklem nangji aron labangso angdeng Sixth Schedule along ketokpon ko-an angdeng a-chapter alongsi, klardak pen ketokpon keselam nangji aron ma sir labangso abang pachini chom tahai. Longle aron cheselam tu pu ke paragraph 3 alongsi ketok. Labangso angdeng than pame tahai sir. Paragraph 3 pulo. Hadaksi nangtum longle aron ta cheselam non pu hadak ketok do. Anke longle aron kecheselam ta lata aning kehang aling pu ta kali, lata hala tribal area pu kepu do, halaso atengsi selam nangji. Aron selam non pu amat 1959 aningkan keche atum aphanta executive committee kroilote keche atum aphanta patta pi-un pu tokdet lake chokche pusi Supreme Court ta pu-etlo. Lake executive committee ta approval ta pi-un-e, jat ta pi-un-e lake. Ajakong ave approval kepiji aphan. Chapter 1, chapter 20, lapen chapter 3. Oh, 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 oh. Chapter 1 lo. Chapter 1 along pen. Chapter 20 lo. Oh, oh, oh. Lapen chapter 3. La apotlo. Tangte nangli non la non aron alam non klembom ahut penang atum BJP atum anchotlo, BJP atum abangke netum ke election hai nangpo, council long nangpo, lapu-ansi latum matha chotlo. Oi, latum non achethe dotik pu abang lo, la BJP along Karbi atum kedodun ke hedi. Non achethe dotik ke netum reng nang, council along power do nangpo. Mo Bongali atum nangcheraidetlo lote netum apiso aso atum aphan le pithi-et seta chok pu la latum abang kamatha. Kalang lo sir. Sitame nanglitum abangke non la APHLC asong nangli hui pen achok lapen la klemrap pen atum an lapen penang atum ke nanglitum aron alam kethan pen ajok kepachini pen ajok penang atum non abangke aron aphan chinilo, aphu lut choklo, lasi non abangke methang methang ador chinilo, lapen methang methang longle phelang ko-an avalue doma labangso aphuthak non abangke chinilo. Keche kebe atum ko-ansi nangchithi tanglo ma, ave tanglo ma, netum arideng pen pon tanglo ma pu chini tanglo si labangso aphuthak along ako ansose aron kepachini thuji aphan si ne nangkarju apotsi nangli akaprek ahin Karbi arat atum aphan pachini thulang ma sir, than pon thu tha he. Nelitum ke kaita thanbomlo ke, bang narjudundedet anpar chinidetlo. Kaita thanbomlo, talk show along ta ningjebomlo. Labangso channel along pen kopine nangli kapere dun duji lang ma sir, nangchiningrilo. Aron selam nangpo, hala aron keselam ta inglong arat atum aphrang pen ha British atum vangve ako pen ta kopi aron si ke-en ma hala ta chibi pon nangpo pujo. Sixth Schedule along ka, Sixth Schedule kaselam ahut kipu ke. Oh, oh, oh. Hala Karbi atum aphrang pen Servan kep atum, rong asar atum, longle keron titi. Hala ta pedodun kok nangpo a-law along pu, kipu. Oh, oh. Lasi netum Servan kep pu ningjebomlo, Ram Hok pu lasi ningjebomlo. Tangte sir, chorolo nangli la-an apor nangkachipidun apot. Labangso neli voice endet lasi asap ovet seta neli ako labangso neli channel la Duarbagori neli APHLC IT cell ahin pen kepachini thuji aphan neli labangso voice pidet ta chok ma sir? Chokji bo. Dei. Tangte sir, chorolo nangli apor nangkachipidun apot. Oi ta. Dei sir. Oi.